El grito de mi tía Carmen resonó como un trueno en la quietud de la tarde sevillana, rompiendo el hechizo de mis dedos sobre las cuerdas de la guitarra. «Ana, Dios mío, ¿qué estás haciendo?», exclamó su voz, un látigo que azotó el aire cargado de jazmín del patio interior. En ese instante el mundo se detuvo, mi corazón latió con la fuerza de un flamenco prohibido, y supe que el secreto que había guardado como un tesoro enterrado en las alcantarillas del Guadalquivir acababa de salir a la luz, crudo y expuesto bajo el sol implacable de Sevilla. Me quedé paralizada en el taburete de madera gastada, la guitarra aún vibrando en mis rodillas como si ella misma protestara por la interrupción. Tenía 25 años, pero en ese momento me sentí como una niña de 10, atrapada en el juego de adultos que no comprendía del todo. «Tía, no es. No es lo que piensas», balbuceé, pero las palabras se atoraron en mi garganta, secas como el polvo de las calles empedradas de Triana. Ella avanzó 2 pasos, su falda de lunares ondeando como una bandera de juicio, y sus ojos, esos ojos que siempre habían sido refugio en las tormentas familiares, ahora ardían con una mezcla de horror y traición. El patio de nuestra casa en el barrio de Santa Cruz era un oasis escondido, con azulejos verdes trepando por las paredes enredadas de bugambillas y un limonero que perfumaba el aire con su amargura dulce. Allí, en las tardes de siesta, cuando Sevilla se adormecía bajo el manto del calor, yo me refugiaba con mi guitarra, jugando sola, como decían las vecinas con esa malicia disfrazada de cotilleo. Pero no era solo música lo que tocaba, eran los recuerdos de Celia, las notas que evocaban su risa como el tañido de campanas en la Giralda, su roce accidental que encendía fuegos en mi piel. Y ahora mi tía lo había visto todo, no solo la guitarra, sino el cuaderno abierto a mi lado, garabateado con versos que hablaban de besos robados en las sombras del Alcázar, de un amor que Sevilla, con su devoción católica y sus fiestas de Semana Santa, no perdonaría fácilmente. «Tú. Con una mujer. Con Celia, esa gitana de los alrededores», espetó mi tía, su voz quebrándose como una copa de cristal en el suelo de terracota. Se llevó la mano al pecho donde colgaba la medalla de la Virgen de la Macarena, como si invocara protección contra el demonio que acababa de invadir su hogar. Yo bajé la mirada al suelo, donde las baldosas formaban patrones moriscos que de repente parecieron laberintos sin salida. ¿Cómo explicarle que Celia no era esa gitana, sino el sol que iluminaba mis días grises en la panadería familiar, donde amasaba pan con levadura y sueños prohibidos? ¿Cómo contarle que nuestro primer beso había sido bajo la lluvia de abril, en el puente de Triana, cuando el agua borraba las lágrimas de mi confusión? Me levanté despacio, dejando la guitarra contra la pared como si fuera un cómplice culpable. «Tía, por favor, escúchame. No es un pecado, es mi vida». Pero ella ya no escuchaba, retrocedió hacia la puerta que daba a la cocina, murmurando oraciones entre dientes, su rostro pálido como el yeso de las fachadas barrocas. En ese momento el peso de generaciones de mujeres silenciadas cayó sobre mis hombros, mi abuela, que había enterrado su juventud en un matrimonio arreglado, mi madre, que fingía sonrisas en las ferias mientras su corazón latía por un amor no correspondido. Y ahora yo, Ana López, hija de panaderos, enamorada de Celia Ruiz, la hija de un feriante que vendía naranjas en el mercado de la Encarnación. La tarde se desvaneció en un crepúsculo sangriento, teñido de rojos y naranjas que se colaban por las rejas del patio. Mi tía desapareció en el interior de la casa, dejando un silencio que pesaba más que el bochorno del verano. Me senté de nuevo, recogiendo el cuaderno con manos temblorosas. Las páginas susurraban promesas. «Tus ojos son el Guadalquivir, caudalosos y eternos», había escrito una noche, después de que Celia me tomara la mano en el parque de María Luisa, bajo los ficus centenarios que guardaban secretos de amantes olvidados. Pero ahora esas palabras eran veneno, mi tía las usaría como prueba en el tribunal invisible de la familia. Salí al callejón estrecho donde el aroma a azahar se mezclaba con el humo de las chimeneas. Sevilla respiraba a mi alrededor, un acordeón lejano en una taberna, el eco de tacones en la Plaza del Salvador, la risa de niños jugando al fútbol con una lata vieja. Caminé sin rumbo, mis sandalias gastadas pisando los adoquines irregulares, hasta llegar al río. El Guadalquivir fluía perezoso, reflejando las luces incipientes de los barcos turísticos. Me apoyé en la barandilla, dejando que el viento me azotara el rostro. ¿Llamar a Celia? No, aún no. Primero necesitaba armarme de valor, porque sabía que mi tía no se quedaría callada, su lengua era afilada como las espadas de los toreros en la maestranza. Esa noche la casa se convirtió en un campo de minas.
Cenamos en silencio, el tintineo de los cubiertos como disparos lejanos. Mi madre, ajena a todo, parloteaba sobre la próxima romería del Rocío, sus ojos brillantes con la fe que la sostenía. Mi padre, con su bigote canoso y manos callosas de tanto amasar, gruñía respuestas monosilábicas mientras masticaba el gazpacho frío. Mi tía Carmen, sentada al otro extremo de la mesa de roble, me lanzaba miradas que eran dagas envueltas en terciopelo. Ana, ¿has pensado en tu futuro? En un buen partido como tu prima Inés, dijo de repente, su voz melosa pero cargada de veneno. Tragué saliva, el pan seco atascándose en mi garganta. Sí, tía. He pensado mucho, respondí, sosteniéndole la mirada por primera vez. En ese desafío silencioso juré que no dejaría que me arrebataran a Celia. Los días siguientes fueron un torbellino de susurros y sombras. Mi tía, fiel a su reputación de guardiana de la moral familiar, comenzó a tejer su red. Primero fueron las llamadas a la tía Pepita en Córdoba, quejándose de esa influencia mala, que corrompía a la sobrina postiza. Luego las visitas a la parroquia de San Isidoro Labrador, donde el padre Manuel, con su sotana raída y sermones eternos, le prometía oraciones por mi salvación. Yo lo sabía todo porque las paredes de nuestra casa eran delgadas como hostias consagradas, cada palabra filtrada llegaba a mis oídos como un eco acusador. Celia y yo nos veíamos a escondidas, en los rincones olvidados de Sevilla que solo los enamorados conocen. El atardecer en las ruinas del Teatro Romano, donde nos besábamos con la urgencia de quien roba tiempo al destino, las noches en el barrio de San Vicente compartiendo tapas de espinacas con garbanzos en tugurios donde el flamenco lloraba por amores imposibles. Ella, con 26 años y una vitalidad que parecía desafiar al mismísimo calor andaluz, me hacía olvidar las cadenas. Ana, mi amor, Sevilla es grande, hay sitio para nosotras, me decía, su mano entrelazada con la mía bajo la mesa de un café escondido en la Alameda de Hércules. Su cabello castaño, siempre suelto como una cascada salvaje, olía a azahar y a tierra húmeda después de la lluvia. Sus ojos, verdes como los olivos de la sierra, me prometían un mundo donde el amor no conocía géneros ni juicios. Pero el conflicto bullía bajo la superficie, como el volcán dormido del que hablaban las leyendas sevillanas. Una tarde, mientras caminábamos por las calles laberínticas del Arenal, cerca de los astilleros donde el olor a brea impregnaba el aire, Celia me confesó su propio secreto. Mi familia no lo sabe, Ana. Mi padre, con su orgullo gitano, me mataría si supiera que amo a una mujer de familia, respetable como la tuya. Sus palabras fueron un puñetazo en el estómago. Yo, que me creía la única portadora de la cruz, descubrí que compartíamos el mismo yugo. Nos abrazamos allí en medio de la multitud que iba a la plaza de toros, ignorantes de nuestro drama privado. Pero en ese abrazo plantamos la semilla de la rebelión. La primera grieta real apareció una semana después, en forma de carta. Mi tía, con su caligrafía pulcra y venenosa, la dejó sobre mi cama. Querida Ana, el señor Ruiz, padre de Celia, ha oído rumores. Piensa en las consecuencias. Por tu bien, y por el de la familia. El papel tembló en mis manos como una hoja en el vendaval de Levante. ¿Cómo lo había sabido? ¿Había enviado a alguien a espiarnos? El pánico me invadió, un torrente frío que contrastaba con el calor pegajoso de la habitación. Corrí a la ventana, mirando hacia el patio donde el limonero dejaba caer frutos maduros al suelo, aplastados y olvidados. Llamé a Celia esa noche, mi voz un susurro ronco en el teléfono antiguo. Tenemos que hablar. Mañana, en el Metropol Parasoles. El parasol gigante del parque parecía un refugio precario contra la tormenta que se avecinaba. Celia llegó con su vestido de lunares, el que usaba en las ferias, y una sonrisa que se desvaneció al ver mi rostro. Nos sentamos en un banco bajo la sombra, rodeadas de jubilados jugando al dominó y madres con carritos. Mi tía lo sabe todo, le dije, las palabras saliendo como balas. Ella palideció, su piel oliva tornándose cenicienta. ¿Y mi padre? Ha empezado a preguntarme por qué no tengo novio. Dice que es hora de casarme con un buen chico del clan. El aire se espesó, el sonido de las fuentes parecía burlarse de nosotras. Huimos, propuse, mi corazón acelerado como el galope de un caballo en la romería. Celia negó con la cabeza, lágrimas brillando en sus ojos. No puedo dejar a mi madre, Ana. Ella depende de mí. ¿Y tú? Tu familia te necesita en la panadería. Esa noche el insomnio me devoró.
Me tumbé en la cama, el techo agrietado como las venas de mi alma, reproduciendo en mi mente cada momento con Celia, su risa contagiosa en el mercado comprando aceitunas aliñadas, el modo en que sus dedos trazaban patrones en mi espalda mientras veíamos fuegos artificiales en la feria de abril. Pero el miedo era un intruso voraz, susurrándome que nuestro amor era un capricho juvenil, destinado a marchitarse como las flores de los patios en invierno. Al amanecer tomé una decisión: confrontaría a mi tía, no con súplicas, sino con la verdad desnuda. La cocina olía a café solo y a pan recién horneado, el ritual matutino que unía a nuestra familia como argamasa en las murallas de la ciudad. Mi tía estaba allí, removiendo la olla de arroz con leche para el desayuno. «Tía, tenemos que hablar», dije, mi voz firme pese al temblor en las rodillas. Ella se volvió, su delantal manchado de harina como un lienzo de batallas domésticas. «¿Hablar de qué, Ana?» «De tu depravación». La palabra me golpeó como una bofetada, pero me mantuve erguida. «De amor, tía. De un amor que no eliges, que te elige a ti. Celia es parte de mí, como el Guadalquivir del puente que lo cruza». Sus ojos se endurecieron, pero por un instante vi un destello de duda, un recuerdo enterrado. «¿Y qué dirá tu madre? ¿Tu padre?» «Somos católicos, Ana. Esto es pecado mortal». Invocó la doctrina como un escudo, pero yo contraataqué con el arma más poderosa, la vulnerabilidad. «Tú perdiste a tu prometido en la guerra civil, tía. ¿No supiste lo que era amar en silencio?» El silencio que siguió fue ensordecedor, su rostro se contrajo, lágrimas silenciosas rodando por sus mejillas arrugadas. Por primera vez vi a la mujer detrás de la jueza, una viuda que había enterrado sueños en las tumbas de Sevilla. Pero la tregua fue frágil. 2 días después el escándalo estalló como una procesión desbocada en Semana Santa. Mi tía, incapaz de contener su sil, había hablado con el padre de Celia en el mercado. Él, un hombre de bigote espeso y manos como raíces de olivo, irrumpió en nuestra panadería al mediodía, cuando el sol caía a plomo y los clientes se agolpaban por el pan moreno. «Tu hija ha corrompido a la mía», rugió, su acento gitano retumbando contra los estantes de harina. Mi padre, confundido, dejó caer la pala del horno, mi madre se santiguó 3 veces. Yo salí de la trastienda, el corazón en la garganta. «Señor Ruiz, por favor, no es corrupción. Es amor». La escena se convirtió en un caos dantesco, gritos cruzados, el padre de Celia agitando los brazos como un torero enfurecido, mi tía apareciendo desde la puerta trasera con el rosario en la mano. Los vecinos se arremolinaron fuera, sus narices pegadas al cristal como moscas en la miel. «Gitana inmunda», espetó mi tía, y en ese insulto racista, el abismo se abrió. Celia llegó corriendo, alertada por un chiquillo del barrio, su rostro pálido y los ojos llameantes. «Padre, basta. Ana y yo nos amamos. Y tú no puedes cambiar eso». El padre se volvió hacia ella como un león herido. «Traición. Eres una deshonra para el clan». La bofetada que le dio resonó más fuerte que cualquier saeta en la Macarena. Celia se tambaleó, una marca roja floreciendo en su mejilla, pero no lloró. En cambio me miró y en esa mirada compartimos un pacto silencioso: huir o luchar. Mi padre, recuperando la compostura, intervino: «Señor, salgamos a hablar como hombres. Esto no se resuelve con gritos». Pero el daño estaba hecho, la panadería, nuestro sustento, ahora era el epicentro de un escándalo que volaría como pólvora por los barrios. Esa noche Sevilla se tiñó de nazarenos y pasos en la distancia, recordándonos la penitencia colectiva. Celia y yo nos encontramos en el puente de Isabel II, el Triana que unía nuestros mundos dispares. El río murmuraba abajo, testigo mudo de nuestro abrazo. «No puedo seguir así, Ana. Mi padre me ha encerrado, dice que me enviará a un convento en Granada si no cedo». Sus palabras fueron un cuchillo en mi pecho. Yo, con las manos aún oliendo a masa fermentada, la abracé con fuerza. «Entonces lucharemos. Juntas. Hablaré con mis padres mañana». La confrontación con mi familia fue un calvario peor que cualquier estación de penitencia. En el comedor, iluminado por la lámpara de araña que mi abuelo había traído de Filipinas, les conté todo: el primer roce en la feria, los besos en las sombras de la catedral, el modo en que Celia me hacía sentir viva en una ciudad que asfixiaba los sueños. Mi madre sollozó cubriéndose el rostro con el delantal,
mi padre fumó un cigarro tras otro, el humo formando nubes de incertidumbre. Hija, esto es duro. La gente hablará. Perderemos clientes, murmuró él, su voz ronca por la emoción contenida. Mi tía, presente pero silenciada por mi madre, apretaba los labios hasta blanquearlos. Pero es mi verdad, insistí, las lágrimas surcando mi rostro como el río en crecida. Si me obligáis a renunciar, me iré de Sevilla. No puedo vivir a medias. El silencio que siguió fue el más largo de mi vida. En él oí el tic-tac del reloj como un corazón colectivo latiendo al unísono. Finalmente mi madre se levantó, me abrazó y susurró, «Te quiero, Ana. Sea cual sea tu camino». Mi padre asintió, extinguido el cigarro. «Pero despacio, hija. Dale tiempo a la familia». El alivio fue efímero. Al día siguiente una carta de Celia llegó como un mazazo. Mi padre me obliga a casarme con un primo en 2 semanas. Es la tradición. Si lucho nos desheredará a todos. Perdóname, amor. Te amo eternamente. El papel se arrugó en mi puño, y un sollozo gutural escapó de mi garganta. ¿Era esto el fin? Corrí a la estación de Santa Justa, el tren a Granada zumbando en mi mente como un verdugo. Pero en el andén, bajo la lluvia torrencial que azotaba los techos de zinc, la encontré. Celia, con una maleta raída y los ojos hinchados, esperaba el primer convoy. «No te irás sin mí», grité, abriéndome paso entre la multitud de viajeros con paraguas. Ella se volvió incrédula, y nos fundimos en un abrazo que desafiaba la tormenta. «Ana. ¿Qué has hecho?» «He elegido». «Nosotras elegimos». Pero el destino, caprichoso como el viento de la Sierra Morena, tenía otro giro. Un hombre se acercó, el padre de Celia, empapado y con el rostro surcado de lágrimas. «Hija. He sido un idiota. Tu madre me abrió los ojos. El amor no se mide en tradiciones». El reencuentro fue un bálsamo amargo. Regresamos a Sevilla en tren, las manos entrelazadas, mientras el paisaje andaluz desfilaba, olivares plateados, pueblos blancos encaramados en colinas. Mi tía, al vernos llegar, nos esperó en la puerta con una sopa caliente y una disculpa tartamudeada. «Perdonadme. El miedo me cegó». La familia Ruiz llegó esa tarde con aceitunas y vino de Jerez como ofrenda de paz. No fue fácil, las miradas esquivas, los silencios cargados de preguntas no formuladas. Pero en Sevilla, donde el flamenco nace del dolor y renace en la alegría, empezamos a tejer un nuevo tapiz. Meses después, en la feria de abril, bailamos sevillanas bajo las farolas de papel, Celia y yo en el centro del corro, nuestras faldas volando como alas de mariposa. Mi tía aplaudía desde el bordillo, su rostro suavizado por el tiempo. El amor, descubrimos, no era un secreto a guardar, sino una llama a compartir, incluso en la ciudad de los contrastes eternos. Y en las noches quietas con la guitarra en mis rodillas, ya no jugaba sola, Celia tarareaba a mi lado, y el patio resonaba con melodías de libertad. Los meses siguientes a aquel reencuentro en la estación fueron como caminar sobre brasas envueltas en pétalos de rosa, dulces en la superficie, pero con el calor latente de heridas que aún supuraban. Sevilla, con su eterna dualidad de pasión y devoción, parecía conspirar para ponernos a prueba. La panadería familiar recuperó su ritmo, pero ahora con un zumbido de chismes que flotaba como levadura en el aire. «Mira a las 2 mujeres que», murmuraban las clientas al recoger sus roscos de anís, sus ojos curiosos perforando mi espalda mientras empaquetaba. Yo sonreía fingiendo indiferencia, pero por dentro bullía una rabia sorda, un recordatorio de que la aceptación era un lujo frágil en una ciudad donde las procesiones de Semana Santa aún arrastraban cruces de prejuicios antiguos. Celia y yo nos instalamos en un piso diminuto en el barrio de San Bernardo, un cuchitril con vistas a un patio compartido donde las lavanderas cantaban flamencos a media voz. Era nuestro refugio, paredes encaladas que absorbían nuestros susurros, una cama estrecha que nos unía en la noche como las raíces de un olivo centenario. Ella trabajaba en una tienda de encajes en el centro, tejiendo sueños con hilos finos como nuestras promesas. Yo seguía en la panadería, pero ahora con la cabeza en las nubes, soñando con abrir un café propio donde sirviéramos tortas de aceite y versos prohibidos. Algún día, Ana, tendremos un cartel, Amor y Azahar, me decía ella, trazando mapas imaginarios en mi piel con el dedo índice. Pero el pasado no se deja enterrar tan fácilmente en Andalucía,
Sus raíces son profundas como las cuevas de Guadix. Una mañana de octubre, cuando el aire se volvía fresco y las hojas de los plátanos en la avenida de la Constitución crujían bajo los pies, llegó la primera carta anónima. Estaba metida en la rendija de la puerta, un sobre amarillento sin sello, escrito con letra temblorosa: arrepiéntete, pecadora. Dios vigila. Mi estómago se revolvió como un revuelto de espinacas mal cocido. Se lo mostré a Celia esa noche, mientras cenábamos gazpacho frío en la terraza diminuta. Ella lo leyó en silencio, su rostro endureciéndose como el queso manchego. Es mi primo Paco. Siempre ha sido un chivato, envidioso de que yo no siga el camino del clan. La paranoia se instaló como un huésped no invitado. Salíamos de la mano por las calles, pero ahora con ojos vigilantes, escudriñando las sombras de los portales donde los gatos maullaban secretos. En el mercado de Triana, donde comprábamos tomates maduros y pimientos para el salmorejo, sentíamos las miradas, la frutera que negaba con la cabeza, el carnicero que cuchicheaba con su mujer. ¿No te cansas, Ana?, me preguntó Celia una tarde mientras paseábamos por el Jardín de los Leones en el Alcázar, rodeadas de setos recortados que parecían guardianes mudos. De escondernos, de justificar cada mirada. Sacudí la cabeza, pero la duda me carcomía. ¿Era esto libertad, o solo una jaula más grande? El verdadero conflicto estalló en Navidad, cuando las luces de la calle Sierpes parpadeaban como estrellas falsas y el olor a turrón llenaba el aire. Mi familia insistió en una cena unida, un intento de coser las grietas con hilo de tradición. La mesa estaba cargada: jamón serrano cortado en lonchas translúcidas, langostinos en gabardina, el roscón de Reyes prematuro con su corona de frutas confitadas. Mi tía Carmen, redimida en apariencia, había cocinado el pavó asado con su receta secreta de almendras. Celia llegó con un plato de buñuelos gitano, su sonrisa nerviosa como un velo de tul. Gracias por invitarnos, dijo besando las mejillas de mi madre con la calidez que desarmaba prejuicios. Pero la bomba explotó durante el postre cuando mi primo Javier, un abogado de Madrid con traje impecable y lengua viperina, levantó su copa de manzanilla. Brindemos por las uniones verdaderas, dijo, su voz melosa. Porque en tiempos modernos hasta las alternativas merecen una oportunidad. El silencio cayó como una cortina de plomo. Mi tía se sonrojó, mi padre carraspeó, y Celia apretó mi mano bajo la mesa hasta doler. ¿Qué insinúas, Javier?, pregunté, mi voz un hilo tenso. Él sonrió, esa sonrisa de tiburón que hereda de la rama conservadora de la familia. Solo digo que Sevilla es católica, Ana. ¿Y el matrimonio? Bueno, el de verdad, salva almas. La discusión escaló como un vendaval de levante, Javier citando encíclicas papales, mi tía balbuceando sobre la voluntad de Dios, mi madre defendiendo con lágrimas en los ojos. Celia, siempre la más valiente, se levantó. El amor no necesita papeles ni bendiciones para ser verdadero. Lo que salva almas es la honestidad, no las apariencias. Salió dando un portazo, y yo la seguí, dejando atrás el caos de platos rotos y voces ahogadas. Fuera, en la noche estrellada, la llovizna fina nos mojó como un bautismo impío. Corrimos hasta el río, donde los barcos de luces navideñas danzaban en el agua negra. Lo siento, amor. Mi familia es un pozo de ignorancia, sollocé apoyada en su hombro. Ella me besó la frente, su aliento cálido contra el frío. No es solo la tuya. Mi primo Paco ha estado enviando más cartas. Amenaza con contarlo todo en el clan si no nos separamos. El pánico regresó, un nudo en la garganta. ¿Otro ultimátum? ¿Otra huida? Decidimos contraatacar. Al día siguiente, con el sol pálido de invierno filtrándose por las nubes, fuimos a ver al padre Manuel en la parroquia. Él, con su rostro surcado de arrugas como mapas antiguos, nos escuchó en el confesionario, separado por la rejilla de madera. Padre, buscamos paz, no absolución, dije, mi voz ecoando en el espacio sagrado. Él suspiró, sus manos entrelazadas sobre el breviario. El amor es don de Dios, hijas. Pero el mundo. El mundo es cruel. Hablaré con vuestras familias. Sus palabras fueron un rayo de esperanza, pero en Sevilla, la fe y la tradición chocan como olas en la playa de la Cristóbal Colón. La calma duró poco. Una semana después, durante la cabalgata de Reyes, cuando los niños corrían tras caramelos envueltos en colores reales, mi primo Javier reapareció.
Me esperó en la puerta de la panadería, su coche aparcado con arrogancia en doble fila. Ana, tenemos que hablar. Solo yo y tú. Su tono era conciliador, pero sus ojos brillaban con cálculo. Lo seguí a un bar cercano, el aire cargado de humo de tabaco y aroma a churros. Mira, prima, te ofrezco una salida. Renuncia a esa aventura. Te ayudo a irte a Madrid a estudiar lo que quieras. Limpiamos el nombre de la familia. Sus palabras eran miel envenenada, vi el soborno disfrazado de salvación. ¿Y Celia?, pregunté, mi voz fría como el manzanilla en el hielo. Él se encogió de hombros. Ella vuelve a su gente. Fin del problema. La rabia me invadió, un fuego flamenco que me hizo golpear la mesa. Eres un hipócrita, Javier. Hablas de familia mientras la destrozas. Salí furiosa, pero sus semillas de duda germinaron. ¿Y si tenía razón? ¿Y si nuestro amor era un lujo que Sevilla no podía permitirse? Esa duda se convirtió en abismo cuando Celia me confesó su embarazo falso. No, no era eso, pero sí una oferta de su padre. Me ha propuesto casarme con Paco para salvar el honor. Dice que si acepto, nos deja en paz. Sus ojos rojos de llanto me suplicaban comprensión. El mundo se tambaleó, entendí la profundidad del conflicto, no solo nuestro, sino el de dos mundos chocando como trenes en la estación de Plaza de Armas. No lo harás, susurré, pero la semilla de la traición ya estaba plantada. La noche cayó como un manto de terciopelo negro. Me senté en el patio de nuestro piso, la guitarra en las rodillas, tocando una soleá lenta que lloraba por amores traicionados. Celia dormía dentro, exhausta de la batalla interna. Pero en la oscuridad oí pasos. Era mi tía, con un chal sobre los hombros y una botella de vino de la frontera en la mano. Ana, hija, déjame entrar. Por primera vez, su voz era suave, sin juicios. Nos sentamos bajo el limonero compartiendo sorbos que calentaban el alma. Yo también amé a una mujer, hace décadas. En la posguerra, cuando todo era cenizas. La perdí por miedo, y me arrepiento cada día. Su confesión fue un terremoto. Lágrimas compartidas, abrazos que sanaban grietas. Ayúdame, tía. No dejes que nos separemos. Ella asintió, su rostro iluminado por la luna. Lucharemos como debí hacerlo yo. Al amanecer, con el alba tiñendo de rosa las torres de la Giralda, confrontamos a Javier en su hotel. Mi tía a mi lado, Celia tomada de la mano. Se acabó el chantaje, dije, mi voz firme. Él palideció balbuceando excusas. Pero el golpe maestro vino de la tía: si hablas, revelo tus deudas en Madrid. La familia protege a los suyos, Javier. A todos. Derrotado se fue y con él, la sombra del soborno. Pero el verdadero alto trineo vino de lo inesperado. El primo Paco, no chivato sino enamorado en secreto de Celia desde niño, confesó en una carta: la dejo ir porque la amo de verdad. Sé que no soy yo quien la hace feliz. Su renuncia fue el bálsamo, el clan Ruiz, tocado por la honestidad, abrió sus puertas. En primavera, bajo los naranjos en flor del Prado de San Sebastián, celebramos una unión no legal pero sagrada, con flamenco y lágrimas de alegría. Sevilla nos acogió de nuevo con sus patios floridos y sus ríos de luz. El amor, descubrimos, no conquista solo con pasión, sino con la tenacidad de las raíces andaluzas. Y en las tardes, con Celia a mi lado, la guitarra ya no jugaba sola, cantábamos dúos que resonaban en los corazones silenciados de la ciudad. La primavera en Sevilla es un amante caprichoso, despierta con explosiones de azahar que embriagan los sentidos, pero esconde aguijones en forma de tormentas repentinas que barren las calles como lágrimas divinas. Así fue nuestro nuevo comienzo con Celia, embriagador en sus promesas, pero punteado de aguijones que recordaban que la felicidad no es un derecho sino una conquista diaria. Abrimos el café soñado en una esquina del barrio de la Macarena, un local estrecho con mesas de hierro forjado y paredes adornadas con azulejos pintados a mano por un artista local que, al saber nuestra historia, nos regaló un mural de dos mujeres entrelazadas bajo un olivo. Amor y azahar, rezaba el cartel de madera tallada, y pronto se convirtió en refugio para almas errantes, artistas con guitarras rotas, madres solteras buscando un café caliente, incluso alguna pareja como nosotras, robando besos en los rincones. Yo manejaba la cocina,
horneando magdalenas de naranja con un toque secreto de canela que Celia juraba provenía de sus raíces gitanas. Ella atendía la barra, su risa un imán que atraía clientes como abejas al panal. 2 cortados y una tostada con aceite, por favor, pedía una vecina, y Celia respondía con guiños que desarmaban. Pero detrás de la alegría, la tensión familiar latía como un pulso subterráneo. Mi tía Carmen se convirtió en nuestra aliada inesperada, venía 3 tardes por semana, trayendo bandejas de empanadillas de atún que vendíamos como receta de la reconciliación. He aprendido, Ana, me decía, mientras pelaba cebollas que la hacían llorar de verdad. El amor es como el pan, se amasa con paciencia y se cuece en fuego lento. Sin embargo, el pasado, ese fantasma andaluz que nunca muere del todo, regresó en forma de boda. La prima Inés, esa Inés que siempre había sido el modelo de virtud familiar, anunciaba su enlace con un banquero de Córdoba. La invitación llegó como una flecha envenenada, elegante papel crema con caligrafía dorada, pero con una postdata manuscrita de Javier, venid, por los viejos tiempos. ¿O no? Da igual. Celia leyó la nota y la arrugó. No vayamos. Es una trampa para humillarnos. Pero yo, como una mula de la sierra, insistí. Mostrémosles que no nos escondemos más. Somos parte de esta familia, queramos o no. La boda se celebró en la finca familiar en las afueras, un cortijo blanco rodeado de viñedos que se mecían al viento como olas de vino tinto. Llegamos en el coche viejo de Celia, convertibles alquilados para la ocasión, vestidos con sencillez elegante, yo en un traje pantalón azul noche, ella en un vestido rojo que hacía eco de las banderas feriantes. Las miradas nos recibieron como balas de fogueo, susurros tras abanicos plegados, codazos disimulados. Mi tía nos flanqueó como un escudo humano, su brazo enlazado al mío. Cabezas altas, chicas. Recordad, los López no se agachan. La ceremonia en la capilla privada fue un derroche de opulencia, velas parpadeantes, rosas importadas de Holanda, el sacerdote entonando votos que hablaban de sumisión y prole. Inés, radiante en su velo de tul, nos lanzó una mirada que era mitad piedad, mitad envidia. Javier, padrino con banda cruzada, se acercó durante el banquete. ¡Qué pintoresco, primas! ¿Planeáis una ceremonia propia? ¿Con un cura progresista? Su burla era un bisturí, pero Celia lo desarmó con gracia gitana. Mejor que la tuya, primo. Al menos nuestro amor no necesita testigos para ser eterno. El banquete transcurrió en una danza precaria, platos de cordero al horno con miel, flanes de coco que se derretían en la lengua, cava que fluía como el Guadalquivir en crecida. Bailamos Celia y yo un vals improvisado en la pista de grava, ignorando las cejas arqueadas. Pero el clímax llegó con el corte de la tarta, un monstruo de 10 pisos adornado con figuras de porcelana, novia y novio en idilio eterno. Inés con el cuchillo en mano, tropezó o fingió, y una porción voló hacia nosotras, manchando el vestido rojo de Celia con crema blanca como un estigma. La multitud ahogó un jadeo, Javier soltó una risa disimulada. Celia se quedó quieta, el azúcar pegajoso como lágrimas secas. Yo exploté. Basta de jueguitos, Inés. ¿Es esto lo que quieres? ¿Una vida de apariencias mientras juzgas a los demás? El silencio cayó como una nazarena en procesión. Inés palideció bajo el maquillaje, su novio balbuceando. Mi tía intervino, su voz un trueno suave, Ana tiene razón. Hemos vivido en sombras demasiado tiempo. Celebrad vuestro amor, pero no pisoteéis el ajeno. El banquete se disolvió en murmullos, salimos bajo las estrellas, el vestido manchado como una medalla de batalla. Esa noche, de regreso en el café, limpiamos la prenda con trapos humedecidos en vino, riendo hasta las lágrimas. Somos invencibles, Ana, dijo Celia, su cabeza en mi regazo. Pero la vulnerabilidad nos alcanzó al amanecer, una llamada del padre de Celia. Hija, el clan murmura. Paco ha revivido viejos rencores, dice que tu unión mancha el linaje. El peso regresó pesado como un paso de misterio en Semana Santa. Decidimos viajar, escapar por un tiempo del asedio. Alquilamos un coche y nos fuimos a la costa, a Cádiz, donde el Atlántico azota las playas con furia liberadora. Condujimos por la ruta de los pueblos blancos, deteniéndonos en ronda para ver el Tajo profundo como nuestra herida colectiva. En una posada de paredes encaladas, compartimos confidencias bajo sábanas de lino áspero.
A veces dudo, Celia. ¿Y si Javier tiene razón? ¿Y si deberíamos irnos de Sevilla para siempre? Ella me silenció con un beso, salado como las olas. Sevilla es nuestra sangre. Luchamos por ella, no huimos. De vuelta al conflicto se intensificó. Paco apareció en el café una tarde lluviosa, su figura encorvada bajo un paraguas negro. Celia, hablemos. Por los viejos tiempos. Ella, con el delantal manchado de harina, lo miró con piedad. No hay vuelta atrás, Paco. Ama a alguien que te ame de verdad. Pero él no era el villano, era un hombre roto enamorado en vano. Mi familia me presiona. Dicen que si no te traigo de vuelta soy un cobarde. Sus palabras revelaron la red más profunda, no solo prejuicios, sino miedo al cambio en un clan aferrado a tradiciones como anclas. El punto de quiebre llegó en junio con el calor sofocante que hace que las calles huelan a jazmín chamuscado. Mi tía, en un arrebato de redención, organizó una cena con ambos clanes, López y Ruiz, en el patio de nuestra vieja casa. Mesas largas bajo guirnaldas de luces, paella humeante cocinada en paellera gigante, vino de la tierra que aflojaba lenguas. Al principio fue un polvorín, miradas cruzadas, silencios cargados de historia. El padre de Celia, con su sombrero calañés ladeado, brindó primero, por las mujeres fuertes que nos enseñan a ser mejores hombres. Mi padre respondió con un chiste sobre panaderos y feriantes, rompiendo el hielo. Pero Paco, ebrio de resentimiento y manzanilla, estalló. Esto es una farsa. Celia debería estar conmigo, no con esta. Señaló a mí su dedo tembloroso como una acusación bíblica. El caos estalló, platos volando, voces alzadas en andaluz furioso. Celia se interpuso, su voz un lamento flamenco. Basta, Paco. Tu amor es posesión, no libertad. Déjame ir. Él se derrumbó sollozando como un niño, y en ese momento el clan vio la verdad, no éramos enemigas, sino espejos de dolores compartidos. La reconciliación fue lenta, tejida con disculpas y abrazos torpes. Mi tía, con lágrimas en los ojos, recitó un poema de Lorca que había memorizado en secreto, Verde que te quiero verde. Sevilla, testigo eterno, pareció aprobar, una brisa suave barrió el patio, llevando pétalos de bugambilla como bendiciones. En otoño, cuando las vendimias teñían las colinas de púrpura, Celia y yo adoptamos un gato callejero, un bicho negro con ojos amarillos que ronroneaba como un secreto compartido. El café prosperó atrayendo a más almas marginadas. Y en las noches, con la ciudad durmiendo bajo su manto de luces, sabíamos que el amor no era ausencia de conflicto, sino la fuerza para bailarlo como una sevillana, con pasión, gracia y un toque de fuego. El invierno sevillano es un susurro engañoso, días grises que se disipan en atardeceres de cobre, noches frías donde el viento del norte trae ecos de la sierra. Para Celia y yo fue un tiempo de consolidación, de raíces hundiéndose más profundo en el barro fértil de nuestra unión. El café Amor y Azahar se había convertido en un faro discreto. Ahora, además de los habituales, venían turistas curiosos atraídos por reseñas en guías alternativas y locales que buscaban más que un cortado, conversación, consuelo. Un espacio donde el amor no se midiera en anillos de oro sino en miradas sostenidas. Yo componía canciones en ratos libres, letras que hablaban de ríos divididos y puentes reconstruidos, y Celia las cantaba con esa voz ronca que erizaba la piel, atrayendo aplausos espontáneos de los parroquianos. Pero la paz, en Sevilla, es como el azahar, efímera y propensa a marchitarse ante la primera helada. La grieta reapareció en forma de enfermedad. Mi tía Carmen, esa roca inquebrantable que había navegado tormentas familiares con la tenacidad de una saetera, comenzó a toser. Al principio lo atribuimos al humo de las chimeneas en las fiestas de carnaval, pero pronto las visitas al médico en el Hospital Virgen del Rocío confirmaron lo peor, un cáncer de pulmón, sigiloso como un ladrón en la noche morisca. Es el precio de los secretos guardados, murmuró ella una tarde en el café, mientras sorbía un poleo menta que yo había preparado con manos temblorosas. Sus ojos, siempre fieros, ahora se velaban con una resignación que me rompía el alma. Celia y yo nos convertimos en sus enfermeras improvisadas, alternando turnos en el piso de la familia donde ella se negaba a ir al hospital. Aquí, en mi casa, con el olor a pan y jazmín, es donde quiero irme, decía, rechazando las quimioterapias con la dignidad de quien ha bailado con la muerte antes. Yo le leía poemas de Machado en las madrugadas, cuando el dolor la despertaba como un lobo hambriento,
Celia le contaba historias gitanas de amores imposibles que terminaban en redención, sus manos masajeando las de mi tía con aceites de romero. «Vosotras dos. Sois mi salvación», susurraba Carmen, y en esos momentos el vínculo que el escándalo había forjado se volvía irrompible, una cadena de plata batida en el yunque del sufrimiento. El conflicto interno me devoraba. ¿Por qué ahora, cuando todo parecía alinearse? Paseaba por las riberas del Guadalquivir al amanecer, el agua reflejando las siluetas de los remeros madrugadores, y me preguntaba si nuestro amor había invocado esta maldición, como un precio pagado a los dioses celosos de la ciudad. Celia lo notaba en mis silencios, en la forma en que mis dedos se crispaban sobre la guitarra sin tocar nota. «Ana, no es culpa nuestra. La vida es un río, a veces arrastra piedras pero sigue fluyendo». Sus palabras eran bálsamo, pero la duda persistía, un gusano que roía los bordes de mi fe. La familia se unió en una tregua frágil. Mi madre traía sopas de ajo que Carmen devoraba con apetito fingido. Mi padre, silencioso como siempre, cortaba leña para la chimenea que calentaba sus noches. Incluso Javier envió flores desde Madrid, un ramo de claveles rojos con una nota seca: «Fuerza, tía». Pero el verdadero drama se desató cuando Paco reapareció, no como antagonista, sino como un peregrino arrepentido. Llegó una noche de lluvia torrencial, empapado hasta los huesos, con una caja de naranjas de su huerto como ofrenda. «Celia, tía Carmen. Vengo a pedir perdón. He estado en el rocío caminando descalzo, y Dios me habló. Vuestro amor es bendito». Carmen, postrada en su mecedora de mimbre, lo miró largo rato antes de extender la mano. «Siéntate, muchacho. El perdón no se pide con palabras, se gana con acciones». Paco se quedó ayudando en lo que podía, limpiando el patio, preparando infusiones, escuchando las confesiones de mi tía sobre su amor perdido en la posguerra. Era una maestra de pueblo como yo. Nos besábamos en los olivares, pero la guerra nos separó. Morí un poco cada día después, reveló ella, y en esa vulnerabilidad, Paco vio el espejo de su propio dolor. Yo también amé en silencio, tía. Pero ahora entiendo, soltar es el mayor acto de amor. Esa revelación trajo un flujo de sanación, pero también un alto trineo inesperado. Una tarde, mientras Celia y yo cuidábamos el café cerrado por luto parcial, llegó una carta certificada del notario. Mi tía, en un acto de previsión, había redactado un testamento meses atrás, dejaba su parte de la panadería a nosotras, para que el amor fermente como la masa buena. Pero con una condición controvertida, que organizáramos una fiesta de unión pública en el cortijo familiar, invitando a clanes enteros. «No os escondáis más. Celebrad lo que el mundo teme», había escrito en una nota adjunta, su letra temblorosa pero decidida. El dilema nos paralizó. ¿Aceptar? Significaba exponernos al juicio masivo, reviviendo chismes como vampiros en ataúdes sevillanos. ¿Rechazar? Era traicionar su legado de redención. «Es su manera de decir adiós», dijo Celia, lágrimas rodando por sus mejillas mientras leíamos a la luz de una vela. Yo asentí, el corazón pesado. «Lo haremos. Por ella». La enfermedad avanzó como un río en estiaje, dejando meandros secos. Carmen empeoró, su tos un eco ronco que perforaba las noches. En sus últimos días deliraba con recuerdos: «Besa a tu maestra por mí, Ana. Dile que la espero en el olivar eterno». Murió una mañana de febrero con el sol filtrándose por las persianas como una promesa rota. El entierro en el cementerio de San Fernando fue una procesión íntima, nazarenos de la Macarena, flores de azahar invernal, y nosotras dos, de negro riguroso, sosteniéndonos como pilares en un templo derruido. El duelo fue un velo que cubrió Sevilla entera. El café cerró por semanas, yo vagaba por las calles como un fantasma, tocando la guitarra en plazas vacías donde los turistas no llegaban. Celia, práctica como siempre, planeaba la fiesta, es lo que ella querría. Una celebración, no un luto eterno. Invitamos a todos, familia, vecinos, incluso a Inés y Javier, que aceptaron con recelo. Paco se encargó del flamenco, contratando a un cantaor del Sacromonte que prometía seguirás de pasión y pérdida. La noche de la unión llegó en abril, con la feria a punto de estallar en colores. El cortijo bullía, mesas cargadas de jamón, queso de cabra y vino de priorato, guirnaldas de verbena colgando de los olivos.
Celia y yo, en vestidos blancos bordados con hilos rojos, símbolo gitano de pasión, intercambiamos votos bajo un arco de jazmín. Te elijo cada día, como el sol elige al Guadalquivir, dije, mi voz quebrada por la emoción. Ella respondió, y yo a ti, como la luna elige el río en la noche. El clan aplaudió, Paco el primero, lágrimas en los ojos. Javier, sorprendentemente, levantó su copa, por las tías valientes. Pero el clímax fue la sorpresa, un sobresellado de Carmen, leído por el notario al final. Queridas Ana y Celia, mi amor fue silencio, el vuestro es canción. Seguid cantando. Y recordad, en Sevilla, el corazón late más fuerte que el miedo. Lágrimas colectivas, abrazos que borraban líneas divisorias. Bailamos hasta el alba, el flamenco llorando y riendo por nosotras. El legado de mi tía nos transformó. El café reabrió con un rincón dedicado a ella, la guardia de Carmen, con poemas y una guitarra siempre lista. Y en las tardes con Celia tarareando, sabíamos que el amor sobrevive no pese al conflicto sino gracias a él, un fuego que forja, no quema. El verano posterior a la muerte de mi tía fue un renacer ardiente como si Sevilla, en su infinita generosidad, nos regalara un segundo aliento con sus noches de estrellas bajas y brisas cargadas de sal del Atlántico lejano. El café prosperaba no solo como negocio, sino como comunidad. Ahora organizábamos noches de poesía lésbica, donde mujeres de todos los rincones de Andalucía compartían versos que hablaban de besos robados en procesiones y amores que desafiaban cruces de madera. Celia y yo, fortalecidas por el duelo, nos permitíamos soñar más allá de las murallas de la ciudad, un viaje a Barcelona, quizás, o un libro de nuestras canciones. Pero el destino, ese torero impredecible, aún tenía una última faena reservada. El conflicto surgió de lo más inesperado, el embarazo de Inés. Mi prima, esa Inés de la boda manchada de crema, anunció su maternidad en una carta perfumada, invitándonos a un baby shower en su mansión cordobesa. Venid, por favor. Quiero que seáis parte de esto, escribía, su caligrafía ahora suave como almohadones de plumas. Celia frunció el ceño al leerla. Es una trampa, Ana. Quiere mostrar su familia perfecta contra nuestra peculiaridad. Pero yo, impulsada por el legado de reconciliación de mi tía, insistí. Vamos. Mostrémosle que el amor no compite, multiplica. El viaje a Córdoba fue un oasis en el desierto del verano, el ave zumbando por campos de trigo dorado, el Guadalquivir hermano serpenteando paralelo al nuestro. Llegamos al atardecer cuando la mezquita catedral se teñía de rosas y naranjas, un recordatorio de que las mezclas imposibles pueden ser hermosas. La mansión de Inés era un paraíso de mármol y fuentes cantarinas, con mesas cargadas de dulces morunos y té de menta. Las invitadas esposas de banqueros, tías con joyas heredadas, nos miraron con esa curiosidad educada que esconde dardos. Inés, con su vientre incipiente envuelto en seda, nos abrazó con calidez fingida. ¡Qué alegría veros! Javier está en Madrid, pero envía recuerdos. El baby shower transcurrió en una danza de sonrisas tensas, juegos de adivinar nombres en pañales, abrigos de lana tejidos a mano. Pero el quiebre llegó cuando Inés, en una parte privado en el jardín de limoneros, confesó su verdad. Ana, Celia. Estoy aterrorizada. Este niño no fue planeado, Javier lo quiere para asegurar la línea, pero yo. Yo amo a otra. Una amiga de la universidad. Sus palabras cayeron como granizo en agosto, vi en sus ojos el mismo terror que yo había conocido, el de un amor silenciado por apariencias. Celia, siempre intuitiva, la tomó de las manos. Hermana, no estás sola. Háblalo con él. O déjalo ir. Inés sollozó, el maquillaje corriendo como ríos en su rostro. Pero la familia. El escándalo. Sería como vosotros, pero peor, con un hijo de por medio. En ese momento el círculo se cerró, no éramos anomalías, sino hilos en un tapiz compartido de secretos. Regresamos a Sevilla con una promesa, ayudar a Inés a encontrar su voz, como mi tía nos había ayudado a encontrar la nuestra. De vuelta, el verano culminó en la vela de Santa Ana, la fiesta del barrio Triana que une riberas y almas. Celia y yo montamos un puesto en el café ampliado, vendiendo helados de turrón y contando historias. Paco, redimido, trajo su guitarra, juntos tocamos bulerías que hablaban de traiciones superadas y amores renacidos. La multitud bailaba, sudorosa y alegre, ignorante de nuestras batallas privadas.
Pero en un rincón, bajo un farol parpadeante, Javier apareció. Solo, sin corbata, con ojeras de insomnio. Prima, he perdido a Inés. Ella me lo contó todo. Y tiene razón, yo la amarraba por miedo. Su confesión fue el último velo rasgado. Lo abrazamos los tres en un nudo de humanidad frágil. Únete a nosotras, Javier. El amor no es posesión, dijo Celia, y él por primera vez escuchó. El año cerró con un invierno suave, nevada ligera en la Sierra Nevada que nos llevó a un viaje espontáneo. En las cuevas de las Alpujarras, con vistas a valles nevados, Celia me propuso matrimonio no legal, sino simbólico, con un anillo de plata grabado con verde que te quiero verde. Casémonos aquí lejos de juicios, dijo, y así lo hicimos, con el viento como testigo y las estrellas como invitados. De regreso en Sevilla, el café se expandió, ahora un centro cultural, con talleres de escritura para mujeres queer. Mi familia, enriquecida por pérdidas y ganancias, se reunió en Navidad sin sombras, mi madre contando anécdotas de la tía Carmen, mi padre horneando roscos con Celia. Inés, separada pero libre, envió fotos de su hijo con una nota: gracias por enseñarme a volar. Y yo, Ana López, ya no jugaba sola. Con Celia a mi lado, la guitarra resonaba en dúos eternos, un himno a la resiliencia andaluza. Sevilla, con sus patios escondidos y ríos caudalosos, nos había moldeado, no en la ausencia de conflicto sino en su abrazo. El amor, al fin, era humano, imperfecto, apasionado, eterno como el Guadalquivir. En las tardes de siesta, cuando la ciudad duerme, nos sentamos en el patio del café, manos entrelazadas, mirando como el sol besa las bugambillas. Hemos ganado, amor, susurra Celia. Y yo, con el corazón pleno, respondo, no una batalla, sino la guerra de ser nosotras.